Late nambat 96. Pasian pen minam khempeuh phat ding. Tang 1-na. Leitung mi khempeuh aw, Topa tungah la thak khat sa un. Topa tungah la sa un. Tang 2-na. Topa tungah la sa unla, ama min phat un. Ni khat khit ni khat ama hong hotkhiatna thu gen tawntung un. Tang 3-na. Ama minthanna minamte lakah gen unla, ama nalamdang septe mi khempeuh lakah pulak un. Tang 4-na. Bang hang hiam cih leh Topa lian a, nakpi taka phat ding ahi hi. Pasian dangte khempeuh sangin amah zahtak zaw ding ahi hi. Tang 5-na. Bang hang hiam cih leh minam dangte pasiante khempeuh in milim hi lel a, ahi hangin Topa ahih leh vantungte a bawlpa ahi hi. Tang 6-na. Pahtawina le letnate ama mai-ah om a, hatna le hoihnate ama omna mun siangtho ah a om hi. Tang 7-na. Minam kimte aw, Topa in minthanna le hatna nei hi ci-in mang un. Topa in nei hi ci-in mang un. Tang 8-na. Ama min in a ngah dinga kilawm minthanna Topa tungah pia unla, biakpiakna hong kengin ama huang sungah hong pai un. Tang 9-na. Puan siangtho silhin Topa bia un. Leitung mi khempeuh aw, ama mai-ah ling un. Tang 10-na. Minamte lakah Topa in uk hi. Hi hi, leitung kikipsak a, ling ngei lo ding hi. Amah in mihingte thu a manin khen ding hi, ci un. Tang 11-na. Vantung mite kipak henla, leitung lungdam hen. Tuipi le a sunga omte khempeuh awng ta uh hen. Tang 12 pan 13. Lo lai le a sunga om khempeuh nuamin diang uh hen. Tua ciangin gamlak a sing om khempeuh in Topa mai-ah lungdamin la sa hi. Bang hang hiam cih leh amah hong pai ta hi. Leitung mite thu khen dingin hong pai ta hi. Amah in thumanna tawh leitung ukin mite thu ahi bangin khen ding hi. Late nambat 96, tang 2 pan tang 3. Ama minthanna minamte lakah gen unla, pulak un. Pasian gupkhiatna le ama nasep lamdangte a theisa mite in midangte tungah gupkhiatna thu i gen ding kisam hi. Minamte lakah ama minthanna gen ding cihna ah Jesu sawlpina mukholin gen hi. Leitung khempeuh ah pai-in lungdamna thu gen ding ahi hi. Mate a lian 28, a neu 19. Hilhcianna tom simin.